Lam ndinguPalma Bonita Tokota, ndineminyaka eyi-31. Ndifuye iinkukhu kwilali yaseManyosini eValbank, kumasipala waseMalahleni Local Municipality under Khwezane District. Qale le bhizinesi yeenkukhu ngonyaka ka-2020. After ndigradyuweyithile from esikolweni, I struggled to find employment. Then I decided to do something kunoba ndihlale nje ndingenzi into. So ndacinga ukuba ngaba yintoni endingayenza kule lali yam yaseManyosini. Seeing that akho nto inkukhu eqhubeka kwicala laseManyosini, I decided to open a poultry business after doing research. Enzayo apha efama ndithenga amantshontsho engo-day old and then ndiwakhulise for 6 weeks. After 6 weeks ndiyawaxhela. I've got i-abattoir endinayo. Ekwaxheleni kwam, I've got schools that I've got contracts with, then ndiyazisupplya on a weekly basis. And then I've got an informal market where I sell kwiidolophu ezisurrounda apha eKomani, Dordrecht, Elegifre nase-Whittlesea. Ever since ndiqale ukuba nale business, I employed abantu abayi-14. From that 14, I've got abantu abayi-8 abayi-youth. 24, I was recognized as the best female farmer kwi-province e-Eastern Cape. So ndawina kuWIA. Ndiyaba-encourage namafama bangaba amane ezingenela ezi competition uzokwazi ukuba exposed kuzo zonke izinto, uzokwaziwa nangabantu. Urhulumente uncede kakhulu, especially agriculture. Isebe le-agriculture lincede kakhulu, like lasipha ifidi, lasipha amantshontsho, lasenzela i-borehole, lasenzela ne-EIA. We're in the process of finishing EIA yethu. There's a lot of things that ebesincede ngazo, kodwa ke anozibala zonke. Abantu abatsha abasafuna uqala nasabeqalile abaziva ngathi badiniwe, I would encourage them to say into bana uba ngabe ufuna uqala, qala unoba uqale kancinci. As long as you are doing something, culture returns zayo, you can see profit after 10 years because ifuna imali kakhulu and ilizwe lonke lijonge kuthi thina bantu batsha bangaba kule generation yethu yintoni thina that we can build, yintoni thina esingakwazi ukuyiphuhlisa kubantu abasemveni kwethu.